Görüntüler böyleydi sayın seyirciler. Şimdi bir başka habere geçiyoruz. Spor Toto Süper Lig'in bitimine bir hafta kala şampiyon belli oldu. Osmanlı Spor'u 3-1 yenen Kara Kartal şampiyonunu ilan etti. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında elbette ki siyah beyaz coşku vardı. Beşiktaş 2015-2016 sezonuna damga vuran futbolunu şampiyonlukla taçlandırdı. Takım da inanmıştı şampiyonluğa, taraftar da. Osmanlı Spor maçından alınacak bir puan bile yetiyordu Kartal'a. Takım Vodafone Arena'da şampiyon gibi karşılandı. Marcelo ve Gomez'in golleriyle Osmanlı Spor'u 3-1 yenen Beşiktaş bu skorla 2015-2016 sezonu şampiyonluğunu da ilan etmiş oldu. Taksim'de toplanan binlerce taraftar son düdükle birlikte Beşiktaş marşlarını ve şampiyonluk şarkılarını söylemeye başladı. Futbolcular, teknik heyet ve yönetim mutluluklarını aileleri, basın mensupları ve taraftarlarla paylaştı. Anamızın ak sütü gibi helal ederek hakkımızla, şerefimizle şampiyon olduk. Bu çocuklar çok mücadele ettiler. Yani dünyada bir ilki bence başardılar. Statsız, kendi evimiz olmadan neredeyse son 3 maçımız hariç bütün maçlarımızı deplasmanda oynadık. Çok şükür bu kadar bir yılın verdiği bir emek var. O emeği Allah'a çok şükür sonunu güzel getirdik. Burada bütün camiamız hayırlı olsun. Bizi 3 seneden beri yağmur, çamur, kar, kış demeden stadımız dışında bizi diğer statlarda gelen Beşiktaş taraftarına da, taraftarımıza da çok teşekkür ediyoruz. En çok da onlar hak etti. Dikkatimizi mümkün olduğu kadar sahanın içinde tutmaya çalıştık. Herkes birbirine yardımcı oldu, destek oldu. Ailelerimizin desteği, kulübün desteği, kulüp için çalışan herkesin desteği bu muazzam duyguyu yarattı ve gerçekten büyük bir mutluluk yaşadık. Ligin bitimine bir hafta kala şampiyonluğunu ilan eden Beşiktaş'ın taraftarları sokaklara sığmadı. 7'den 70'e gece boyu kutlama yaptılar. Çok güzeldi bir duygu. Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı. Aşı şampiyon. Beşiktaş. Başkentte kutlamaların merkezi Kızılay oldu. Güven Parkı dolduran Beşiktaş taraftarları meşaleler yakıp doyasıya eğlendi. Siyah beyaz coşku İzmir'in de dört bir yanında vardı.